30 kwietnia w Anielinie odbyły się kolejne obchody upamiętniające wielkiego patriotę i świetnego ułana majora Henryka Dobrzyńskiego Hubala. Obchody na Szańcu, w miejscu, w którym zginął major, rozpoczęły się od pięknego występu zespołu wojskowego Hubal. Następnie została odprawiona polowa msza święta, a tuż po niej przemówili gospodarze uroczystości oraz zaproszeni gości. Władze samorządowe powiatu Przysuskiego reprezentowali starosta Marian Niemiecki oraz wójt gminy Gielniów Władysław Czarnecki, którzy złożyli pod pomnikiem kwiaty i oddali cześć wielkiemu patriocie oraz jego żołnierzom. Na obchodach wystawiły się stowarzyszenia patriotyczne, żołnierze, sympatycy militarii oraz stowarzyszenia, częstując pyszną grochówką. Niech pamięć o majorze trwa, a jego postawa niech będzie wzorem dla każdego Polaka.